Чыл сай наа ӱгредіг чылы пасталыпса, Россияның почтазы анаң хости хазнада газета-журналларға пазынысты иртірче. 2018 чылның пастағы чардығында 2800 газета-журнал аларға чарир полар. Таныхтир кирек, почта тӧлеглері килер чылда алыспастар, паза льготаларнаң тузаланчатханнарға хазна полызии ідӧк хал парар. Ам пасталыбысхан тігі чылға подписное издание, наверное, сағынчам. Полған піс сағыстығ, сағызын позының кӧңнінең пазынар, позының газетазына, журналларына. И, ну, тутпаңар, «Хабар» газета піске позының пір ле, пасха паза пістің сыхпинча, пістің. Чон газета-журналларны хығырбинчатханы теені саба чох. Аалдағыларның ахчалары ӱзӱрліг дее полза, мындағы чуртағҷылар хайхасха аарлығ газета-журналларға пазынмохчалар. Че ӧӧнінде постың газеталарына хынчалар. Мин журналлар пазынчам «Тысяча советов», «СОЖ», газета пазынчам «Аскизские труженики», «Хакас чирі». «Хакас чиріне» хабарларны прай хығыр парчам, и телевизорда кӧрчем, Асхыстағы класстарда «Аскизский труженикті» хығыр парчам. «Тысяча советов» кӧп анда, хайди чиҷең ниме идерге, хайдағ ниме салаттар идерге хығыр парчам. СОЖ-та прай имненҷең, нимелер, рецепттерді прай хығыр одырчам, ит одырчам. Мин «Хакасский труженик» пазынчам, піліп аларға, ну, что Аскизский районда ниме полча. Россия почтазынаңар тиксі чоохтаза, пӱӱнгі кӱнде аның 42 муң пӧлік саналча. Мында 350 муң кізі істенче. Сағамғы туста почтальонның тоғызы киректелбинче тіп саналчатса, хазна кинек паза ағырып чадаға кір парған кізілернің сурин ам даа пӧк полбаан. Аннаңар даа газета-журналларны паза пічіктерні таратчатхан кізілер ам даа тузаланыстылар. Анзы тиктең не нимес. Сағамғы туста хазнада газета-журналларға паза пасха даа сығарыстарға пазынған 20 миллион кізі саналча. Оларға чылда 1 миллиард экземпляр тарадарға килісче.